Ndabona nongere bashimira abakozi ba Ivyacu TV namwe mwese mudengesha gukurikirana ibiganiro bica kuri TV yancu. Uno munsi tugiye kugaragara ku kintu gikomeye cyane, ndetse cyane ku kibazo c'umuziki ndundi, aho kwitwa King bisigaye ari ikibazo gikomeye hagati y'abarimvyi aba n'abariya. Uno munsi tugiye kugaruka ku vyerekeye uno murimvyi Big Farious yatanguye kuvuga ko aho ari kuri stage avuga ikiganiro kuri anniversaire ya DJ Israel, yavuze yuko noneho King ari umwami, wewe yemera yuko King ari Yesu gusa, noneho abandi atabemera. No kubwira yuko Sat-B nawe asa n'uwamwishuye, aho avuga ati akajambo kamwe: nimba ubona ko hari uhangayikishijwe n'izina King, please respect myself. Rino buno butumwa yaje gusiba canke gufuta ati akanya gatoya, ariko twe twamaze kuhakaptira, niyo mpamvu tuje ngaho kugira ngo tube turayagira ko kintu kimwe na kiriya kuvyerekeye uno muririmbyi. Nakubwira yuko ubwa mbere Sat-B yari yigeze kwita Marshal, ariko naryo aza kuryanka, aza kurifuta igihe yaravuye muri Tanzania, avuga ati uyu ni umwanya wo gukora. Noneho aza kwanka rino zina, noneho avuga ati uyu ni umwanya wo gukora. Uko biri kose nuko uno muririmbyi Sat-B, Satellite King nkuko asanzwe yita, rino jambo rya King si ubwa mbere agiye yise, ahubwo rimaze igihe. Arivyo ubu canke uriya ashobora kwibaza ni kubera iki yoba amaze igihe arifise, ariko ubu ariho yoba ariko ayatakwa na cane n'aba canke bariya kuvyerekeye music yiwe. Mbega ni hahandi bavuga yuko igiti iyo gifise ivyamwa kandi vyeze ariho bagitera amabuye, cyangwa se ni akari gasanzwe kari mu mutima wabo, noneho bariko baravyura babonye uko indirimbo izi canke ziriya ziriko zakigwa zabo. No musi rero reka banze ndabasomere buno butumwa bwa Akimana Espoir, ariwe Akesdo, yanditse avuga ati mu muziki baracagwanira intwaro za cami, nibarabe aho imyaka igeze baze dukore. Abita abakingi mu cubahiro cabo, reka tubahe intebe bicarire, nibashaka n'igitanda tubahe baryame, tubafuke, hama twebwe abashumba babo tuje ku kivi turamure umuziki wacu. Umuntu akiyumvira ati buno butumwa bwobwo uno muririmbyi Akimana Espoir, ariwe Akesido, yoba yabwerekeza kuri nde? Uko biri kose nuko yabwerekeza kuno muririmbyi Bizimana Abubakar Karume, ariwe Sat-B. Nubwo biri uko rero, asa n'uwutera ivi mu rya Big Farious Mugani Desire, nawe akunze kwita General canke Burundiano. Umuntu ashobora kwiyumvira ati kwitwa izina Burundiano canke General ryoryo yarirose gute? Mbega ariko arariharanira? Mbega kwitwa umuntu izina uku nivyo biba bikwiye kuba intandaro y'uko ugomba kumushyira hasi? Uko biri kose nuko kuba yitwa General igikuru canke akitwa King, igikuru nuko aharanira iryo zina, aho kuba baza baramucuvya umuntu kugira ngo bamwereke yuko atacamaze muri music iyo ari yo yose. Ni ukubwira yuko umuntu ashobora kuba yizera yuko azi umuziki nka kose Sat-B yavyanditse, ariko utarasohoka igihugu ngo ushobore kuba ubona ibi na biriya, hashobora kuba hariho ikibazo kiba kigenda kiza. Uko vyomera kose nuko kuvuga yuko Sat-B ari King burya si ikintu kibi, ahubwo igikuru no guharanira iryo zina. Novuga yuko Akesi nawe kuba yashikirije bijya, nawe abanze arabe mbega iryo zina Sat-B kuba ryiyise ariko arariharanira, canke se wewe ubwiwe Nyakesi ariko araharanira ivyo yashikirije. Ndabashimire mwe mwese mudengeshe kuba kumwe nacu, ariko iko biri kose nuko icamwa iyo gifise ivyamwa, igiti iyo gifise ivyamwa vyiza gitegeza gutegwa amabuye. Rero kuba Sat-B ariko arategwa nawe nuko nyene. Ndabashimire, mugire subscribe, j'aime, partage, musangize video.